Is cuimhnam go maith gur gilárglan a bhíos, nuair a chur an cúiste gnó scéal chuam gur raibh socrácha a lehéad a chur tríalarm agus go méach orm go bháil timpeall agus lecturí a thuairte linn na picturí de haspáint. Ní dólam go rás róhásta, ach de gheallas dóibh go dóir hin féi. Níor thugas éon fiuc mar gheall agus ní dólam go rás an éon áit riamh go raibh a lehéad á oibrú ach dar nói níor chail fear an bhisní riamh é, siúdas gur minic a chur omide duine mhuiil ar ascartha. Is dócha gur bailí bhíos morálach tuisc gur ormach líadar nuair a chinadar ar lehéid de chur ar siúl. Ach, dílas as an morálacht sin go minic in íos sin, go mór an chéad chupla seachtain dá rás na bhain. Sa bhliain ní ag sa cehar de hála san mar tan seo leabhar os mo chóir. An 10 eibreán ní ag sa cehar, afar ní gil tullaí. Go trálí le Tomás Ó Dónal ar a chóiste, Gaeilge ar fád a leabharmar. Táma le caint leis an dochtar ó cóbhí a dig a ghráthair i drálí, agus sin a bhí an lóchar an dríocht a chum. An cuiste gnó díar é a thuirt domsa. Bail an chuiste gnó se é agus bhí roinnt Gaeilge aige, níor hiag sé puoin mar gheall ar an lóchar nach chu beaglam féin. Magic lantern a bhí ar sa scéal a fuair an cuiste gnó. Mé féin a bhaist an anam eile agus Tomás ag tagart dó ar an mór ó thuaí doing thar líomh mis ó chaisleán na mange. Is dócha gur nach a chuisleán na mange tá cil tullaí, bhí cruinneháin an lásan, agus leabhar Tomás Ó Dónal an, de bheasamar an trásan gur bhain ar Gaeilge é. An dochtar ó cóbhíú de bhí cabhar leis an gunra, sin é bhí an uachtarán ar choláisteh le clíadal scoil éireann. Ní dólam gur lean sé róghlú den Gaeilge mar is fada a núnhaing fós crut Gaeilge ar nó scoil céine, de réir a lán dá acha agus tá gúla mé le fada. Nach mó corachar an saoil Gaeilge ó hin. I gláglan hoslias ar aim a bhainteas an lóchran, agus gánach cúpla duine lim chais. Mí halló dohartaí idir scoile is mó thug cúnamh dom chun é chur i dún, ach do banis na pictiúí a dhéanamar leis go ceann tamil. Lampa súrach a bhí agam, an solas de bheith rólág faoin near cuidte sin. Nuair dairling pictiúí carta soléireach ar an rat máin faoi dói, bhí anna áthas oring, agus bhí mar anmhaoich ar fad. Chuir mar amach garmscoile, agus bhailí na daoine chuoin isteach. Bhí anna íthe agan in íos sin. Ní raibh éon bheofictorí ná gléasan na chuca an uair sin an, agus bhain gach éine irritainmh as an sord bhí agan agus bhaine na lán as an sais is fearr is féidir a chur ar bhrat inniu. Bhí sráid de fictorí agam a déobh saoil fáric néfa agus í daite ar aus, agus chuireach na daoine áard spéis ionta san. Bhí roinnt eile a bhain le na seanna bhainisteach a Gaeilge agam, agus roinnt ag baint le na híireachta a dhéan na Gael ó lár an taobh hís déag an nuas chun smacht gáil a bhrise. Chuireach na daoine anna spéis ar fad ionta san, agus is minic a bhíoh dáin nó cuid de gáin ag baint le cuid den star olah agam féin, nó ag buchail nó chalín scoile le nathris, le linn an fictiúr a bhain leis an áit a bheith ar an rat. Picture é ruaí ag gabháil amach as cuisleán bhla clia chur a gás. nó picture bhí lí ghír ag dul amach as an digúd in lean milliúra an ihe hí na saidirí gáilda timpeall agus an tigbeag trí hinne, nó picture na níorlaí ag glúiseacht waing haar lear, nó picture Ronal Cham, Prunsa Vera, nó picture Drihid Áluan agus Gaeilge ag leagan na míamíisteach sa tunan, nó an sáirséalach ar a thuras go baile an ítí, nó gafuil imní agus a orda bhaimig ag plancan an gáil sa bhearn an úd a fallan na carach san, agus an san an chloch úd an chonra a bhriste cuis sinne. Ba wahiad chun Gaeilge a spraga. Gá le picturí cearta. Ní hanamh a chonach daoine agus rion Gael ar a súile tar éis cuid na scéile a bhain le géir leanúint Gael a chluisint. Agus nach agam a bhíoch an ché ar hacht ar labhairt na Gaeilge ar ócáidí mar sin, mar de chuirí na niúil go raibh daoine in éireann linn ar linn, gur bhar leo an tanga a bhí á labhairt ag na daoine a chrachach Gael trá, ná tanga éruí Ronal is Ronal Cham. Na picturí sin a luas hannah agus fithe picture eile go raibh bainteach le star ar díre, agus sais eile nach iad, de bhíocha daspáint agam, agus cuaram trír arm gomininic. Mar sa glúiseacht dom ba dheacair duine áil a annacha mun an lóchrainn, dá déin le heis an bhrit ag míúin scéal a bhíocha léirú agam, nuair bhín tuirseach chuirinn ar uiribh scanánaisteach clíhánach nó bunas ceann ar fad, trí armadúirnta agus déon gnó uaireanta eile.
Bain an rud mar sin gáire amach nó de hepach ar éon teft eile, agus sosta thórdéigen do ba gáire in áitina mar sin. In dhé chéile dearlam féin sconán a dhéanamh go mbeadh versaí Gaeilge ortha, nó seanachil, nó an abertír Gaeilge féin, nó garmaí catha Gael agus garmaí Chonradh na Gaeilge.